Ja moram priznati da mi imamo nekih najava, nekim, slobodno mogu reći, po mom osobnom mišljenju, morbidnim idejama koje bi se trebali provesti. Mi ćemo to sasjeći u korijenu. Ako je zakonom zapriječeno da se pali baklja na tribini u toku utakmice, onda su se stekli uvjeti da se utakmica prekine i da se tribina isprazni. I mi ćemo tako od sad postupati.
agencija ne provodi ulaz u pravilni pregled predmeta. Provodi ga i zato je zadužen jedino odgovoran organizator sa onom zaštitarskom tvrtkom koju je unajmio za obavljanje posla.